Tukuria rero gusema mbiarera ya Matthew Mwaka Thomas Mbogo yabo kano gwa kwa yemagega y'abantu batamanyiri ko butora imete yabo gwetania kiri buri komi obotuko bugukira rero korengana na kirori nige kagire buna okungusana na gose ubutayigwana gati ya mate yo na kukoirera imete yo ko butoro ase bono ya mate yo yasabiro nde bwensi babwate oseba obwate esira yabo ati bamwakane erio bati kubairania magega kimagendro ango dipo nasanya na robotro ko bwate asenchira erio bwikirano ekero narara na ikisana ne kyabo tuko angesa kumi imanya koigwa emetepo nabuganga ki imanya ko muto gwirira nyomba mwana nganda nando yondo gwirira nyomba nangakwa nakuro nyabata baba nakuri ngayibinti byaru bikongita Amate yo Mugaka Thomas Mbogo korwa sekenyurugia ititi megogo iyo gotuka asoro bebe godi amarani ni godi abogeka nige mambia lero baturwa noroboti rugo ichania asogo saligwa kwenibo yabo enkeye ne yaito ongi boirega na beire ntamenya tia amatuka mangi paka na chitenga simeke metaso mugondo yo abantu tobekaine banchande sana bagusimura chimbago basimura emete baka rero iga bagutura emete nabo koranga emete teri bantu bare obuna bwobo kene buri nyasa toete bona emete ebutoiro mugondo bwonse emete tane tichiri bukomi emete ebutoiro mugondo ebwense Esemo nokoba umuiborwa bwenkeje iga na bwigobulimo bwoko bwesokoro nigo baburiyo nde bwensi yole babwatesira yaye anyala bwesokya elio banyala kumwakana ono abantu abatubibekaine timba etieteni yabo mbwate ondatanga senga rero mbwate eteni Mbogo bwate eteni yane tiganga kane elinde asike bintu byane okenyira matoka makiango ombia naboko ranga tindi yare komanyanga oyo numu abantu tubikaine gaba usali bintu korengana no mutureti bwekenyureke iga Samuel Openda gambire ebina na tiri so mugondo oyo na tiri tyo binda kare mete yare gosime kwe metagani muna yasumore twa na tukanye kwanda ntoro chiondo wana kartaro nda nento katika kiti ya serikali ya karo chungozi elinde manyanga ngore gosimore mete yintu amanyora ando yo mintaka mu gichuko na ndo simekire na era yagache kurinde nonyena bo nigi amatiga konyora yabikiro gosemelia kwabo teye natagete kine eikeke kwango kerikenya pagwe goche nguri emete yonsi elinde ingende ngori no anu mugondo mwao mugondo yombeke no ane binte byao lakini bono rigererie bintu bakorire engana abanyakenyoro basiemekiara na kuyegikeria batwaboka bona mambia twamanya konyora ng'emete na benachire kene twaranga no muntu okwete kene korogete kebesana korogyo goichani Pone kiro monta ko gaje mete ko kiraiga abantu abambarenga itete abate abantu atete abantu tange nyombe ngima twaigubo ben twaga chigwa paka na bangina njaika twakura kiro mwana nyina akorera na intu twange akorera ebi byakoreke bietane tino anori ogoito omuntu emete chiri bukomi go chigoro eyine emete menge sana ebitina nebi basa abantu tomenyete abantu kitobebekaine iganye ke gotoeka na senjo ntunto manyeti ntu neti amate onye ke gotoeka na ebitina gakya bagambi mbaroro baragaya na mangana ayu aera sobwanjani ko bwa okoli bintu nebi asebarule bono kubuli guchese serikali kuimukia igetambokero igonko borie serikali enkonya naende koro peresi muna ya koro peresi ya urukirie mioro korwa se kinyomba na abande baba eresire ng'aingi kiarenge boikabono emete yetindo jinga no buya abantu mabaseko mu gichukomo kwasaba ngachane tige serikali ya tige serikali yani kweni akora barwaye ni elinde nyakora operasi baka magana ya toke baka banta babekume ekore kebe tige serikali ebwatie amangana ya rorekane no ino muntu yokore tayonsi ateke rwistebu eyera rokane na likanyoro gerabwe kora mono goikeraiga mambiende ngo kiro turi nyomba jito tongentwe ande muntu tayura cyo tokonyo totarugetie mangana tarugetie ngo turentu batobo kuripoti nikitaseni kia ukiagetembe kuruiga se county ya Kisii litera nigonkuru kwa Dipon Hasanya.